tate molele motlotlo wa moleka ya ha gona le ge e ka ba batho ba fela ba bolela ba re motho o polai nna motho ga le polai a ke nna ke a tsora ga go ya jalo motho ko ba re ya a ntse ba nna ke polai le kwa gagetso a o mannao ana ga o le bo motho ya nang le matlo a nang le ditsebe tša go kwa o a tseba gore jale mogala wa o ke motlotwa o re tafitse ka lemo letšatši lesogana la lalata le kitima ge le bone saulo le bana ba gage ba hwile o tla kitima o re morena gape nna ke tlile ke tšhabile ntweng gore ke tle ke go tsebiši gore tseba gore saulo o hwile le bana ba gage o re ana bone ntweng a o mmone o le jwang wene o bone kae gore ke itse ga ke tswelela ke re ke a tšhaba ka mo fetša gomme a mpitša mpotšiša gore wa mohlobo o feng gona o tswa kae gore ga ke fitlha a re tšea leruo o mphelelele jale gore tafita molomo o wa gago o go bidile ga o na le setokelo ya go ka bolaya motlotla wa modimo halleluja nkgwatlele buka Samuel 10 o ba le 1 fela Samuel wa mathomo Buku ya mathomo ya Samuele tlo bala mo go kgaoganya lesome go bala temana ya mathomo ke mo Samuele a tšerego sedibelwana sa makhura a motswaro gomme a tšhela hlogong ya Saulo a mo atla a re morena wa go tlotša gore o be mmuši wa setšhaba sa gagwe sa Iseraele o tlogele gona mora le ka opela
o le ka fetsa go mo tšhela o bolela mantswe a gore a mo atla o le tseba le kgono modimo o kgethile a o bea go ba moditši le moetapele mo setšhaba halleluja a mo atla tseba gore le kgono modimo le beile la tseba go na le taba e nngwe e re dirilego gore go le gane ya go bereka mo ditibuleng tse ga re ise bolomo go bona le go ba kgwata ka gore go na le batho ba bangwe ba babe ba ba le go swana go le ba bokirego ga re ya go segofatša batho ba ga go tlokege diatla tšang tša magodu le tša go tia tša go bolaya le mo katlong ye go tlokega banna le basadi goba banna bao dipelong tša bona go senago bommelela katlo ya gona ya ba ya gore ga ke fišile ke a moatla gwa sabile pelwana ye nngwe ya gore nke nkaba ke ile ka molatswa le ka lene Bapresta e swanetse go ba motho ya kgotsofalang go seo modimo a mo seditšeng ka tsona a tsore ke a topolela papa nna mo ke gane ke sepela matswadi ke mang ya ntsebelang gape ke swanetse go tsore mo motseng wa geso le ka lwela botšiša gore nna ba ntseba ka mokgwa mang gona ga ke be ke sepela mo nate mogabolo ga ke be ke sepela ba nkwele kae sepela lo nyakišiša batho ba batlago go tšhogofatša diphišo ga e beng batho bao ba botegago re sa tsebe go bona le menaka halleluja nke le nthušeng mama re mošetse madulong a gage re ga ba o dula madulong re ya mola ro ema mola la ka le gona na la ka le gona
batho ba eme mo kwa special expression-nyane kwane gore a re teng fa ke mo ka re teng re ba beng fa Hallelujah, bilutaruna, bilutaruna, ufena. Hallelujah, bilutaruna, bilutaruna, ufena. Hallelujah,
go 7, well, one will by body the Mogo 80, even one tangle Patame. Faraba, Ronnie Velagava. Hallelujah. I didn't want to tell you how I'm there for if you know Cato. I know. Yeah, Tango Corner who did as a Tawase, Alicala, or a few come to a killing. Hallelujah. But if you do better, why have you gone? Look what I say. Come on, say me. Look what I have. Hallelujah. Ki kwetumula umu kama wawore ukarwai bayi waparabore baskiba kucha baskiba kana kuwa ke bawa ma har ya uwa kugwele lebona ba pefi akili wali ke tswanto ya kamala mara hona wore lebona ba pare hai kitali kisone roho kile tuba emma pan abulile nalo hata roba ya roba kama usulisikia sana gani ndisiele kapeke Makola tu. Hallelujah. Bukaye mweli ya ngomtena wewe tichi tutotali kwa wale kali. Hallelujah. Sio gulu hata kisaya wala sakcha mao. Akili lemo yulisile rivewe kalite kalite. Hallelujah. Usanto wale mchile leke Mungu ashaba tamu andi kamula elegraston ujali mtisi kiburi washaba ati shuko hata mdimu kawore ya bona likuli ya tuta me la sepela la skila kala na mapalo kala to vale rutegile por nada repete la tema por nada raia. Hallelujah. Akili mmoja ukae
ya kgopela setšhaba sa gešo ke di fa go dira modimo and then le ke ke tlo gomola mara ka senkgole nka ka sediša ka taba le ke kgethetse bapresta ba gore e leng Bishop ba dina mara le šetse le thomile molao ke le kwele le šetse le thomile molao gore ba le nna jale ka mopresta ba motlotswa ke tloga le modimo ka gobane ke go itlhaleng ga ona taba lena bane fela re tlodiša ga le fete mokgabo lena ka go lena tlhomphang tlotso ye modimo a lefago yona ke ya go le nnina be ke le fa tlotlo ye sego ya tlwaela mara le tswalana ntia la gore ka gore pukwele a tia setlolo a tshela a bone ga a fedile go tshela a tla a tshela bana ba gage e le go baba fela nka ka tia se sengwe sa mofuta ka mokgwa o ke tloga ke sa phethagatse thoo halleluja le tsebeng gore ke ke lebeile bane nna ke emšitse diatla ke dikgethwa ya sofatšang ke mang gona ka gore nna lena ya kwa e reng ke le kontine pele ke le bana Ele não está toda enxerga. Quando o sol
mopotso wa motia yena tape mara motue ga mo diapara tshepa ka magobisa seaparo se halleluja le mo maratae gore ga mokristano bete mosango wa kiago a tsena go legatong la o apara dikobo tsa tate matsatsi a supago a sa apare tse dingwe mara malaile masome a mabedi le thoro tse senyane ke kgaogano puo ya Exodus le temana ke masome a mabedi a mangwe le tse senyane diaparo tša Aroni tše dikgetho di neelwe bana ba gagwe ka morago ga ge a hwile gomme ba di apare ge ba bewa bapirisita morwa Aroni yo a latelago tatago kristeng gomme a tsena ka tenteng ya bodulo ya tsa go dira mošomo wa mokrista ka felo mo kgethwa a apare diaparo tše matšatši a šupago matšatši a šupago mara ga go fedi re go tlilo boata mo ntlong ye ya morena re tla motlotša sona seaparo se tlotše ya gone bjalo ye tlogo tla go tšea mokrista o tlilo boela a ema mola papa a beng a eme gona e lego motlotšong halleluja ka morago ga ge papa modimo o mo gopoditse gore a tle a khudu motho mongwe a kare ka tlo motsomela sejiso le ga e ka mo motho mongwe ba mola ga ona ka ya mokhutong dia motho ga a namele thaba ga ešitale ya go le mogoloa batho ka moka ba modibeletse ka gobane o fumile o kgotsofetse le ga a le gore o dirile mehlolo kwa morago a gasa setšhaba gobane setšhaba ga se ka thoma go buša morutu se tlo go fetsa se bolela mantle gore re direle namane modimo ye re tlogo mokhunamela gomme ka gobane o thaba gore ba tlo go fološa setulong wa e bopa gantse go bopa sebe sa gore batho ba latlhela le ditsela halleluja ngoko ke kwa bose entele modimo o tloditse wa bona nna ga nka bona ke fisile go a e tla be le tlhokomelo mara ngwagono ka December ke fetsa 70 years ka di-9 ga nka bona lena ba gorama le lo tswelela mola le tle thabeleng mara ke mosala ka video mo letelo le mo direla mo ba ke dule ba ka nna ke ya go le go ntsi ka modimo a ithapile go dire ka go mo sala tswa ka nna mala le la ke di khata ba mara modimo a ntira gore ke go le ke mo tsetse ke di tsoma ka go ya go na ga mo tsana go mpe ka gana go ke tsago mara se sa mo tshela ya ga mo go shigo ka mo ka mo sala ro ka bana o maka ka ke ya ha go tsolo le ke go ke tsela bona ke ka khata ke la ba ba ino la le ba go ba mo tugu sa o bona mo go fiwa bona bona le ka ke mo to bona so bona ka ya tshipi a to ao to ka mo ya ya tsala ka to ko ba ke ke se ko ba ba ho le na khata ke ta ho ka ke ni an ti no o to bona mara ka se mo halleluja pero como je m'en tati na tswala la fase ke a tseba ke nyasi mara ga mo di mo tati tino amma men tate he
ya amana ka wa fa ya ko ro na wali ko ne ka bi ji ra sa ta o ri o ri wa ha mo la ci na ora wo po hala ko wana asarala wa wa mo ko to hati bi so ko ma ta tunga wa bi la o to la bi ka la ana ko ya yo ana yo nya ka ro me amone se me asa moni so yo ke ta ye kira ta o le o se le ba me ko to e khala bi tu mo le ha mo si ja se le wa mi ba ma ko mo le di do ma asa to fi ma ba Akhirnya nak terangkan cerita, kita terangkan cerita. Ini juga buat semua juga dia beriman cara